math toilichte gun robh sinn air ainmeachadh airson an duais eadar-nàiseanta seo. 'S e pròiseact uabhasach math a th' ann agus rinn Joe, Gillebrìde agus Naomi tòrr obair, obair mhìorbhaileach air na h-òrain, na bàird a Uibhist, agus tha mi an dòchas sna mìosan a tha tighinn gum faic a h-uile duine dè rinn iad. This category recognises an individual, event or organisation that best places Gaelic in an international, non-English speaking context. And the finalists are Ceòlas. Agus Michael Klevenhaus. Happy, over to you to announce the winner. 'S e nas fheàrr gu h-àraid, tha e na thogail cridhe, gu h-àraid a bhith a' faicinn an òigridh agus balach òg a' toirt meal-do-naidheachd dhuibh. It's a delight for me to announce that the international award goes to Michael Klevenhaus. Well, tha seo a' cantainn vielen herzlichen Dank. Daoine aig Ceòlas gu dearbh fhèin, bidh mi aig Ceòlas gach bliadhna, agus tha mi uabhasach toilichte, dh'ionnsaich mi tòrr an-diugh, deas taing airson sin cuideachd. På grund av säkerhetsskäl måste säkerhetsbältena vara fastspända och handbagaget på plats ända tills lyset för säkerhetsbältet är släckt och planet helt har stannat. Vi hoppas att ni har trevligt ombord och vi önskar en trevlig fortsättning på dagen, trevlig veckoslut, tack och välkomna åter. Tuon pojan poloisen, joka meillä molemmilla rakas on. Vain suren naimia tuon pojan poloisen, joka meillä molemmilla rakas on. Sinne às an togalach a tha seo ann am Fionnlainn agus tha sinn a' togail misneachd às agus a' faighinn fiosrachadh mu dheidhinn. 'S tha sin feumail dhuinn ann an dà dhòigh. Tha sinn a' faicinn cho math agus cho cudromach 's a tha togalach mòr airson an ealain air a togail ann an àite iomallach, agus tha sinn air cluinntinn is faicinn mu dheidhinn am feum a tha sin air a dhèanamh dhan sgìre seo. Chaidh an togalach mòr a tha seo a thogail o chionn 20 bliadhna air ais, son dachaigh a dhèanamh dhan cheòl aca fhèin, agus bhon uair sin tha an t-àite air tighinn air adhart gu mòr, gu mòr timcheall air seo. Agus cuideachd tha beachd aca gum bu chòir dhan cheòl aca a bhith dìreach anns an àite gam buin e. 'S e seo meadhan nan craobhan, 's ri taobh an locha, anns a' choille, dìreach far a bheil an ceòl acasan air a stèidheachadh. 'S e sin gu math faisg air na beachdan a th' againne, tha an ceòl againne anns an sgìre, ann an Uibhist, agus tha sinn a' smaoineachadh gur ann an sin bu chòir dachaigh Ceòlas a bhith. Sinä vakavasti luottaa voit. And 93 we got this real concert hall. Still, only half of the concerts during the festival are organized here. Some are still in the neighboring school and one a day in the church. Now, after 20 years of activity, we can say that this hall absolutely is needed, even though there are only less than 10,000 inhabitants in the Kuhmo city. We have a music school here in the Kuhmo Arts Center, and they, of course, organized both children's concerts where the students of the school are performing, and also the teachers and visiting teachers and many other things. This concert hall walls are made of local pine from this Kainuu region. The carpenters who did the work were local as well. In Kuhmo we have lots of very green energy. We have a big sawmill here, and the remains of this activity are used to produce energy. We are using that energy, and so far it seems to be that to keep up this size of a building with 30,000 cubic meters, it's cheaper than was thought beforehand. The Art Center is organized by the City of Kuhmo and the Chamber Music Festival. We are organized as a limited company, and the majority of the shares are in the hands of City of Kuhmo. I have to say that economically, the owners of this art center are very understandable. As shareholders, they pay a bit more than half of our yearly expenses. And that is important because we don't want to be asking always first question for the ones who need this hall. We don't want to ask whether you have money to use this hall or not. We are starting from the activity, and we believe that with the pricing that we have, the bill will be reasonable. Chan eil teagamh nach eil dìleab ann do dh'Uibhist agus do Cheòlas mar phàirt den phròiseact seo. Tha e uabhasach cudromach gu bheil sinn air ceanglaichean eadar-nàiseanta a dhèanamh. Daoine aig a bheil ùidh ann an seinn, anns gach seòrsa seinn aig ìre eadar-nàiseanta, agus tha muinntir Uibhist air sin fhaicinn aig cèilidhean agus co-labhairtean a chuir Ceòlas air dòigh. Ach a bharrachd air sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach do mhuinntir Uibhist fhèin gu bheil e a' sealltainn dhaibh gu bheil dualchas seinn làidir anns an eilean agus gum bu chòir dhuinn sin a dhìon agus a bhrosnachadh agus dhòmhsa, tha sin dìreach cho cudromach ri rud sam bith as urrainn a bhith a' tachairt. Os gur tùrsach, tùrsach mi nam biodh mo dhùil ri triall, a-rithist nam beann Àirde, 's ann thugad tha mo mhiann, gur òg a fhuair mi m' àrach ann nam phàiste beag gun chiall. Is bòidheach leam dòrthagan is gàire a' chuain an iar. Nuair thèid Tha mise gu math tric a' teagasg òrain agus a' teagasg Gàidhlig air feadh Alba 's gu dearbh, tha mi air a bhith ann an iomadach àite air feadh an t-saoghail, gu math fortanach na cothroman sin fhaighinn. Ach chan eil mi air a bhith cho tric air a bhith a' teagasg òrain do dhaoine a tha fileanta, muinntir Uibhist agus a' teagasg òrain dhaibh, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin air a bhith uabhasach math dhomh fhìn, faicinn, chan e a-mhàin gu bheil daoine bhon taobh a-muigh a' gabhail ùidh anns na h-òrain, gu bheil daoine bhon sgìre agam fhìn a' gabhail ùidh anns na h-òrain a bha iad a' seinn sa choimhearsnachd aca. Ann 's na h-eòin a' snàmh na dèidh. 'S nuair dh'iarras mi cnoc Shalainn sa shealladh. Uill, bhithinn san dòchas dìreach bhon an obair a rinn an teaghlach fhèin, teaghlach nan Caimbeulach agus gu h-àraid Mary Ann, an cuid, an duine as òige anns an teaghlach, i fhèin a' cruinneachadh òrain an teaghlaich agus an cuideachadh chaidh agam fhìn tron a' phròiseact seo air a thoirt dhaibh, gum bi aig a' cheann thall leabhar ann. Cuideachd, tha Sgoil Eòlais na h-Alba air clàr fhaighinn dha na h-òrain. Bidh sin gu lèir air a thasgadh aig Ceòlas agus tha e fosgailte dha daoine a th' ann ag èisteachd ri na h-òrain, a th' ann a' leughadh nan òran, a th' ann ag ionnsachadh nan òran, agus bhithinn an dòchas tro thìde gun tòisich daoine a' gabhail na h-òrain sin. Co-dhiù tha iad ag iarraidh seinn ann an aon dha na cearcaill seinn, no aig consairtean, no a dhol chun a' Mhòid leotha, no ge bith dè tha iad ag iarraidh a dhèanamh leotha, ach gun toir sinn beò a-rithist iad. Uill, dh'ionnsaich mi an t-uabhas, an t-uabhas, an t-uabhas, an t-uabhas, fo bhith lùib a' phròiseact seo. Chuir mi eòlas air daoine, chuir mi eòlas air sgìre às nach robh mi cho fìor eòlach, ged a tha mi air a bhith a' dol a dh'Uibhist airson iomadach bliadhna, ach a bharrachd air sin, tha thu a' faighinn de dh'eachdraidh shòisealta agus de dh'eachdraidh na coimhearsnachd, dòigh-beatha nan daoine, a h-uile càil a tha sin fo na h-òrain, agus sin an rud 's dòcha as motha a thug mise às agus as motha a thug tlachd dhomh fhìn. Rinn mise trì diofar rudan. Sa chiad àite, rinn mi cruinneachadh de ainmean bàird à Uibhist a Tuath, is rinn mi cruinneachadh air ainmean agus beagan eachdraidh-beatha airson gach bàrd agus eisimpleirean de na h-òrain a rinn iad, agus chuir mi a h-uile stuth còmhla, oir tha mi airson goireas a chruthachadh far am faigh daoine na faclan is na fuinn airson na h-òrain. Ach uaireannan chan eil fhios aig daoine càit am faigh iad am fiosrachadh a tha sin. So, ma tha am fiosrachadh sin uile còmhla, bidh e nas fhasa, is dòcha, dhaibh na faclan is na fuinn a lorg. Is an dàrna rud a rinn mi, bha mi airson sùil nas mionaidiche a thoirt air ciamar a bha daoine a' cleachdadh na h-òrain sna beathannan làitheil aca. So, bha mi a' bruidhinn ri teaghlach dha aon bhàrd, Anndra Laing, bàrd a bha a' fuireach ann an Thorasaraidh, agus rinn mi cruinneachadh beag de na h-òrain a rinn esan, ach cuideachd rinn mi cruinneachadh air na sgeulachdan a bha air cùl na h-òrain, so eachdraidh na h-òrain, agus bidh na sgeulachdan is na h-òrain a' nochdadh còmhla ann an leabhar no cruinneachadh beag de, so tha na h-òrain sa chontext far an deach an cruthachadh. 'S e pròiseact Eòrpach a th' anns a' phròiseact seo, agus tha iomadach dùthaich air a bhith ag obair còmhla. Tha sinne air a bhith ag obair còmhla ris a' Bhreatainn Bhig, Estonia, Fionnlainn, agus sinn fhìn ann an Uibhist a Deas, airson sùil a thoirt air mar a tha òrain Ghàidhlig cudromach anns a' choimhearsnachd againn an-diugh. 'S e pròiseact air a mhaoineachadh le Leader a tha seo, agus tha cothrom air a bhith againn rannsachadh a dhèanamh anns na coimhearsnachdan againn fhìn. Thagh sinne Uibhist a Deas agus Uibhist a Tuath airson feuchainn ri rud a dhèanamh a chuireadh taic ris an fheadhainn a tha a' seinn òrain. Chuala sinn gun robh daoine ag iarraidh tilleadh air ais chun na seann seòrsa òrain a bha a' dol, agus gum bu mhath leotha faighinn a-mach mu na h-òrain a tha sa choimhearsnachd fhathast nach eil air an seinn cho bitheanta. Agus mar sin, bha triùir againn a' rannsachadh, a' bruidhinn ri seinneadairean, a' bruidhinn ri muinntir an àite, agus a' togail seann òrain is òrain ùra, is gan ionnsachadh sin do sheinneadairean. Agus tha sinn an dòchas gun do thug sin gu math air obair na Gàidhlig agus gun toir e misneachd dha na seinneadairean ann an Uibhist. Tha sinn an-diugh ann an Helsinki, tha sinn air an rathad air ais bhon a' chrìoch aig eadar Fionnlainn is Ruisia. Sin far an robh am pròiseact a' tachairt ann an Kuhmo, agus 's e àite air leth iomallach agus fada às a tha sin. Ach chòrd e rinn a bhith a' coinneachadh ris na daoine, agus chunnaic sinn gu h-àraid ionad ealain a tha iad air a chur suas an sin, agus dh'ionnsaich sinn mar a tha sin air coimhearsnachd beag bochd iomallach a thoirt air adhart. 'S tha sin gu math coltach ris an seòrsa rud a tha sinne a' feuchainn ri dhèanamh cuideachd. 'S nuair as fheàrr bhios an t-sìde gnìmh, feumar beinn na bèist mar aodach, cha dèan clò na clòimh saoth dhinn, bheir a' ghaoth an fheòil dhinn. Hurry, oralio, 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 hurry, 's na h-ìochair no mo chridhe trom.